Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, mejuah-juah, selamat malam. Haleluya. Jumpa ka kita berngi enda i bas PA Mamrenta. Meriah ukurta banci denga kita iberena kesempaten guna pulung ras-ras. E maka, sope sibegiken Kata Dibata, rende kita, sibuka Kitab Ende-Endenta nomor 3, Puji Dibata e. Ya, Kitab Ende-Endenta nomor 3, Puji Dibata e, siendeken. Puji Dibata e, Raja Mbelin si mulia. Kita kerina nge nembah ersembah ku Ia. Pulunglah min rende ersurak mekin, kerina mekam manusia. Mari ras kita ertoto. Tuhan, merincuh kami begiken kataNdu i bas PA Mamre enda. Ngeranalah Kam man kami kerina. Erkelangken kemahenNdu pendeta kami, Pendeta Januar Jesul Eliasta Ginting. Pasu-pasuNdu kami kerina perpulungenNdu si begikenca i bas PA Mamre online si nibahan kami, i bas jabu kami sekalak-sekalak. Ngeranalah Kam, Jahwe, sebab kami enggo sikap begikenca. I bas Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas berngi enda ibuat i bas kitab Pilipi 2 ayat 5 seh ku ayat 11. Ya, Pilipi 2 ayat 5 seh ku ayat 11. Aku buka, sibuka lebe Pustaka Si Badianta, ya, i bas Pilipi 2 ayat 5 seh ku ayat 11. I bas kitab Pilipi 2 ayat 5 seh ku ayat 11, bagenda Kata Dibata, kuogeken man banta kerina. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus, amin gia tetap lit i bas Ia biak Dibata, erkuasa dingen ermulia, Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurna jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia, jadi seri Ia ras manusia. Nggeluh bagi sekalak juak-juak janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurna janah erkemalangen Ia man Dibata seh matena pe, e me mate i kayu persilang. Erkiteken si e ipehaga Dibata kal Ia, ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal, gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni ras i teruh doni erjimpuh nembah man baNa, janah ngakuken maka Jesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan guna kemulian Dibata. E maka, oh, ya, seh jenda ya. Ya, oke, seh jenda saja Kata Dibata si jadi renungenta man banta kerina Mamre. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, ya. Tema PA Mamrenta i bas berngi enda, ngusih Kristus. Ya, ngusih Kristus. Senina-senina Mamre, tujun utama nggeluh kekristenen e, e me kap uga gelah kita kerina enda bali ras Kristus. 1 Yohanes 2 ayat 6, barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam Dia, ia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Jadi, setiap kita harus ngusih Kristus i bas geluhta. Ngikutken jejak geluh Kristus seh kita jadi seri ras Ia. Genduari nterem kalak Kristen nungkun, uga banci kami enda seri ras Jesus? Ya, memang i bas kinidibataNa tentu kita labo banci seri ras Ia. Tapi i bas kemanusiaan Kristus, kemanusiaan Kristus, kita banci seri ras Ia. Erkiteken lit Kesah Si Badia i bas kita. Kesah e me si pengasup kita guna nggeluh seri ras Kristus. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, ngusih Kristus, kai nge si banci si usih, atau aspek apa saja yang harus kita teladani di dalam Kristus i bas renungenta berngi enda, i bas kemanusiaan Kristus. Si pemena e me si man usihenta i bas Kristus, e me kiniteruken ukur. Nina Pustaka Si Badia, yang walaupun dalam rupa Allah, tidak menganggap kesetaraan dengan Allah ini sebagai milik yang harus dipertahankan, melainkan telah mengosongkan dirinya dan mengambil rupa sebagai hamba dan menjadi sama dengan manusia. Pilipi 2 ayat 6 seh 7 ndai, ma bage. E maka senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Jesus Kristus e me pribadi si meteruk ukur. Ia reh ku doni enda labo guna ielai, tapi Ia reh ku doni enda e me guna ngelai. Kalak si meteruk ukur e me kalak si la ngukurken hanya dirina saja, tapi pe ngukurken kalak si deban. La hanya ndarami pujin man bana saja, tapi menganggap yang lain lebih utama daripada diri sendiri. Pilipi 2 ayat 3b. Enda banci ioge. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, pribadi si meteruk ukur e me pribadi si nggit ngelai, sebab ia sadar bahwa dirina enda labo tuan, labo bos, labo raja, tapi hamba, doulos, juak-juak. Enda me kiniteruken ukur Yesus. Senina-senina Mamre, kuinget waktu aku Permata denga, aku berkat ras kalak pandita, naruhken ia guna melayani ku bas sada ingan si doh kel. Motor pe la lit, mobil pe la banci reh. La banci ku bas. E maka aku mendampingi ia, kubaba tasna. Tasna bagi tas teng-teng, tas presiden, langa lit backpacker. Tapi tas bagi tas presiden ndai. Em kubaba, aku menantang nganting-nganting tasna. Berat, sebab lit jubah, lit pustaka si badia. E maka, ntah pandita, ntah kubaba ningku, kukanting-kanting ia erdalen. Apakah la berat? Berat. Apakah la latih? Latih. Tapi asumsi aku memposisiken diriku sebagai juak-juakna, sebagai hamba i bas pendeta e. E maka bicara latih pe aku tahanken. Kukanting tasna ndai, lewati dalan batu-batu, lewati galungi sabah, em si kuikutken. Tapi bas sada kuta, senina-senina Mamre, ntah ban galangen aku ngasa pandita ndai, ntah mbestangen aku man masa pandita ndai, i bas sada kuta ndai, pandita ning kalak labo man pendeta si ndai, tapi man bangku. Mari pandita nina man bangku, aku si asalamina, aku si alo-alona. Ya. Labo pandita ndai, akap kalak kam mungkin sebalikna, ia nge jadi juak-juakku, padahal aku jadi juak-juakna. E maka mari pandita ning kalak man bangku. Reh ningku labo aku panditana enda, panditanta ningku. Oh, bage ngari. Oh, mari-mari pendeta nina. Ya. Em, ya, mungkin bukan upah itu, tapi kenyataan itu yang dipanggil orang sama aku. Pandita nina, padahal aku hanya nganting tasna ya. Tapi mungkin itu adalah berkat kali ya, sehingga aku sekarang menjadi pandeta. Bukan mau mengatakan bahwa aku rendah hati, ndak. Tapi orang yang rendah hati itu adalah orang yang rela melayani karena menyadari bahwa dirinya itu adalah hamba, adalah juak-juak, adalah budak. Inilah enda me si kataken Paulus. 1 Korinti 4 ayat 1 kataken, "Demikianlah hendaknya orang memandang kami sebagai hamba-hamba Kristus, yang kepadanya dipercayakan rahasia Allah." Ya. Padahal Paulus saudagar, pengusaha, tapi dia melihat, memandang dirinya sebagai hamba-hamba Kristus. Enda me si perlu si contoh i bas kemanusiaan Kristus. Nterem kalak Kristen la sadar kerna si enda. Erkiteken bayak kita jadi meganjang ukur ras ngenen kalak si deban alu meteruk. Teruken ngasa kita. Asum pelayanenta berhasil, Bukan lagi menjadi hamba yang kecil, tapi sudah menjadi hamba yang besar. La ka sitik kalak si jadi lupa diri kerna si enda. Sikap yang sudah mulai berubah. Pilih-pilih ladang pelayanan. Mau melayani asal fasilitas memadai. Dan lain-lain. Asumna kita jadi jemaat biasa, kita meteruk ukur. Tidak banyak komentar, tidak banyak cakap. Labo nggit mandangi, nalah-nalahken kalak si deban. Kita menjalani saja. Tapi asum kita enggo ipilih jadi pengurus perpulungen, jabu-jabu, pengurus Mamre, bahkan menjadi kemahan Tuhan. Terem kalak si enggo lupa, janah meganjang ukurna. Jangan. Karena semua itu bisa diambil dari kita. Di atas langit masih ada langit, kawan. Paulus orang yang kaya, orang yang sukses, orang yang berhasil, orang yang terpandang, tapi dia melihat bahwa dirinya itu adalah sebagai hamba. Siapakah kita ini? Ise kin kita enda? Kristus saja rela murihi nahe ajar-ajarna. Kai tujun Yesus nggit murihi nahe ajar-ajarna senina-senina Mamre? Gelahna tujun Yesus murid-muridna pe nggit meneladani Ia. Yesus enggo murihi naheku. Alu tujun aku ngikutken Ia. Kam pe enggo iburihi Yesus nahendu. Enggo kin kam nggit ngikutken Yesus? Enggo kin dalankenndu ngikutken Yesus, meneladani Yesus? Asum lit serayan Tuhan, murihi nahe perpulungen, lit beba perpulungen e turah kiniganjangen ukurna. Jangan, kawan. Mari kita mencontoh Tuhan. Ya. Jadi arah renungen enda, sekali nari memang aspek keilahian Yesus bukan untuk kita jadikan sama, tapi kemanusiaannya itu yang kita perlu contoh. Yang perlu kita teladani. Ise kin la lit kandu ngenanami kiniseran? Yesus pe ngenanami kiniseran, apai ka kam ras aku? Tapi i bas meneladani Yesus enda, ia tidak mudah putus asa. Ia tidak mudah kecewa. La ia kulcipen gedang-gedang wari. Tapi tetap idalankenna dahinna. Patuh ia man Tuhan, setia ia man Dibata. Kai si jadi man bana kedungenna, senina-senina ras turang? Ipehaga Dibata ia. Ibereken Dibata kuasa man bana. E maka kalak si peganjang ukurna ipeteruk Dibata. Tapi kalak si peteruk ukurna lit kap Dibata si peganjangsa. E maka kita banci ngaloken kuasa i bas Dibata nari, labo arah kebeluhenta, kinijagonta, kiniganjangen ukurta, tapi arah kiniteruken ukurta. Geluhta labo hanya man banta, tapi pe man kalak si deban. Rejekita la hanya man dirinta, tapi man kalak si deban. Kita mere, tandana kita lit i bas kiniteruken ukur. Kita ngataken bujur, tandana kita lit i bas kiniteruken ukur. Kita ngelakoken kebaktin ngikuti perpulungen, tandana kita lit i bas kiniteruken ukur. Sebab lit nge perpulungen enda, la pernah ngikuti kebaktin. Enda PJJ online, PA Mamre online, kebaktian minggu online, labo pernah ikutina. Erkiteken kai? Tanda ia lit i bas kiniganjangen ukur. He, bertobatlah, jeralah kita. Siusihlah Kristus e. Maka Tuhan pehaga kita, ncukupken kerina keperlunta. Silatih ipegegehi Tuhan, si sakit ipepalem Tuhan. Usahandu ipasu-pasu Tuhan. Bersabar kita. Labo kari bage gelgel. Lit nge paksana, Roma 8 ayat 28, Tuhan bekerja bagi mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya. Haleluya. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ajarindu kami guna banci ngusih Kam, ngusih kemanusiaan, i ja Kam nggit peteruk ukur, peteruk diri, guna kami kerina anak-anakNdu. AnakNdu si tonggal Yesus Kristus saja pe nggit Ia peteruk diriNa reh labo guna ielai tapi guna ngelai. Tentu kami pe selaku anak-anakNdu, la lit dalan kami i bas kiniganjangen ukur, sebab kai pe si lit bas kami situhuna labo beluh kami. Tapi rehna i bas Kam nari, tujunna e me kap guna banci ibagiken kami guna perpulungen, guna ngataken bujur man bandu, guna kemulian Tuhan. Ajarindu kami ndalanken kataNdu, sebab Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, e maka genduari mari ras kita kerina muji Tuhan janah siendesken persembahenta man Tuhan, ya. E maka sibuka kitab ende-endenta, ya. I bas kitab ende-endenta nomor 385. Babalah persembahan si merimna janah siendesken persembahenta man Tuhan. Buat kamu yang hobi seseruan, ada Funbox baru dari Pizza Hut. Cukup 99.000. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe-lebe altarna si badia, gelah tetap berena pasu-pasuna man kerina manusia, gelah tetap berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras sapata. Alokenndu persembahen kami enda Bapa, sura-sura kami jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu. Janah pasu-pasuNdu kami kerina si tading i bas kami, pasu-pasuNdu gelah banci ipakeken kami guna keperlun kegeluhen kami. Janah si kurang i bas kami, ikuhiNdu dage Bapa. Dahin kami, usaha kami, jabaten kami, juma kami, kebun kami, ternak kami, kolam kami, kerina kami i bas dahikenca ipasu-pasuNdu arah si maler pemereNdu man kami. Ertoto pe kami man baNdu i bas sapat kami, kerna kerina perpulungenNdu. Secara umum kami ertoto kerna kerina perpulungenNdu si enggo ngikuti PA Mamre online enda, pasu-pasuNdu tole ia. Bage pe kekelengen kami si enggo mereken persembahen persepuluhenna ku gerejaNdu, pasu-pasuNdu me ia. Senina dingen turang kami si mereken persembahen pengataken bujur man Tuhan, pasu-pasuNdu me ia. Kekelengen kami kerina si erulang tahun, pasu-pasuNdu me ia, tambah umurna, tambah hikmat kepentarenNdu. Pasu-pasuNdu pe kerina mamre-mamreNdu i ja pe ringan. I bas kesibukenna, la lupa ia man baNdu janah isempatkenna lako erbahan kebaktian PA Mamre online. Janah pesehsa man Mamre runggun kami guna imomoken i bas gerejaNdu. Bage pe pasu-pasuNdu kerina pengurus Mamre runggun kami, gelah ia pe la erleja-leja ngaturken perdalanen kategorial Mamre i bas perpulungen. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu kerna pelaksanaan kerja rani GBKP kilometer 9. Sitotoken kami ndube gelah banci pasu-pasundu enggo teridah pemasu-masundu, maka pelaksanaan kerja rani kami enggo banci terlaksana alu mehuli. Pasu-pasundu kerina perpulungen si mbuat bagin persembahan kerja rani guna pehaga Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu kerna situasi pandemi COVID-19. Gelah vaksin si datken genduari enda banci produksi massal guna ibereken man kami kerina rakyat si rulo enda, gelah kami pe kebal terhadap virus COVID-19. Banci kami ndalanken aktivitas kami, la kami biar-biaren. Janah pe mpermuliaken Kam adi paksa enda bas jabu kami, tapi banci kami reh ersembah ku rumah pertotonndu. Bagenda pertoton kami, Bapa, temanindu kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah senina-seninaku Mamre, i ja pe kam ringan. Bagem dage PA Mamrenta, selamat i bas kita enggo ngikutisa. Janah sidungi perjumpanta enda alu ngataken mejuah-juah, selamat malam, alu tetap semangat, tetap sehat, tetap beraktivitas, jaga jarak, pakai masker adi ndarat, adi la kal perlusa la pala ndarat, janah usur cuci tangan. Dibata si masu-masu kita terlepas i bas virus COVID enda. Haleluya, terpuji gelar Tuhan. Salom, mejuah-juah. Amin.